Nā, ki te whutupōro e 23 ngā tau o te uri o Te Whānau Apanui me Ngāpuhi arā o Akira Ioane. Engari, ka tākaro ia i tana tākaro 50 mā ngā kahurangi, ka pakanga atu rā rātou ki ngā whatu moana a te rā horoi. Kua whakaatu mai te pouwaru nei i ōna pukenga, i ōna kaha i roto i ōna tau e rua i ngā kahurangi. Ka kuhu hoki te uri o Tūhoe a Ōtere Black i te kākahu kahurangi mō te wā tuatahi. Ko ia te topatahi mō tēnei tākaro, i tōna tikanga kia tākaro ia mā ngā kahurangi i tērā tau, engari i tamō ia mō te katoa o te tau i te kino o te tīhaetanga o ngā io here turipona. Hei tā Black e rikarika ana ia ki te whakatumatuma atu ki te kapa whakaihuwaka o tērā tau i te marae o ngā kahurangi. Ngā toki o ngā tau e rua, ko rātou ngā, te tīma o ngā tīma, nō reira, mā mātou, koira te, me kī, kēmu nui o te tau, te kēmu tuatahi ki ngā Crusaders, nō reira, e, kāore tā te tatari. Toru tau hoki kua hipa i te tākaro mutunga a Ma'a Nonu i te whakataetae ngaio, koia te topapū o ngā kahurangi āpōpō. Ā te Rāhoroi, me kī.